Ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen. Ar taddart deg Ixliǧen, quartier Ugelmim. Atta taddart tettwalim, taddart sinistrée, taddart i yeččan tiyita ass n 10 di août. D times i d-iceɛlen, ɛla kulli ḥal akka. Tecɛel-d, yeɛni, mačči d times, yeɛni, c'est un volcan i d-iruḥen. Times-agi rapide, texdeɛ nusawin, parce que c'est une vitesse vraiment, hein. Tefka lweqt. Ah, c'est, nekkini si swadin, c'est la fin de la quarantaine, yeɛni, nusawin xemmet 2-3 minutes. Kuni akka, s wagad-agi ṣḥan akk cwiya, nezmer akk akkagi cwiya iman-nneɣ, nsellek iman-nneɣ, nerwel. Malheureusement, aṭas i d-yuɣalen ar warraw-nsen, aṭas i d-yuɣalen ar twaculin-nsen, finalement, ur sen-yektib ara, ur sen-yektib ara, atan 14 n yimdanen deg yiwen umkan, deg wagi yettekki gma-tneɣ Murad Amalu akked warraw-is. Yesɛa Ɛmer Ahennas, c'est le meilleur joueur di Larebɛa n At Yiraten. Yettwassen, yettwassen mliḥ mliḥ. Amalu Ɛmer, c'est le plus grand joueur di Larebɛa n At Yiraten. Atan yeggra-d meskin dagi, akk Meqqran, akked mmi-s Meqqran, atan dagi, netta d warraw-is. La famille Abdic, presque toute la famille. Igmurasen, au fond, yerna nesɛa Igmurasen, di sebɛa yid-sen. Les trois derniers-agi, Igmurasen Barek, Igmurasen Skura, Igmurasen Ɛacur. Wagad-agi wwḍen-d ar teɣmert-ihin. Wwḍen-d ar teɣmert-ihin. Il y a un virage dihin. Neẓra si vous avez, ma tṛumarkim, il y a un virage. Meskin tellement ddexxan ur iwala ara, la fumée-nni, tufi-nni i yetufi. Pour lui, mazal le virage ur yewwiḍ ara, ikemmel direct s tkeṛṛust d akessar-ihin. Yerɣa almi yekfa. Yerɣa almi texsi weḥd-s tkeṛṛust. D'ailleurs, azekka-nni i d-nekkes, le lendemain. D nekk i d-iɛemren daxel. Llan les pompiers, tella la protection civile. Llan wara s taddart-nneɣ, agad-nni ṣṣubin arkulli, agad-nni menɛen. Sin meḍlen juste à côté-agi n village, les voisins-agi-nneɣ, Dawed Malik akked Dawed Mustafa. Malik akked les voisins, fell-asen yeɛfu Rebbi. Le reste nemḍel-iten dagi. Tesɛiḍ Igmurasen Hniya, épouse Igmurasen Barek. Il y a une semaine de ça, segmi d-mmuten, même pas. Ma mercredi. Sawlen-d yemmut Racid, ata, d wagi, Daḥun Racid. Neɣza azekka-agi, nseggem-it arkul, nesqeɛd-it, on a préparé meḥsub pour l'enterrement. Azekka-nni ṣṣbeḥ, le lendemain, à 7 heures du matin, terna Hniya. On est obligé de faire deux. Ur mḍilen ara armi d 11 n yiḍ, fell-asen yeɛfu Rebbi. Armi 11 heures du soir. En plus, le village est asphyxié daɣen seg ddexxan. C'est sûr, il y a des gens, llan wid yemmuten msakit par asphyxie, llan wid yerɣan, llan wid mmuten lɣaci d-ṭṭfen. Acḥal i ufan deg iberdan-agi akk. C'est un feu ravageur, wagi, ravageur. Yesɛa waḥed 700 degrés. Ma ikker ddjaj ccɣel n plastique. Yefsi ccɣel n plastique. Donc, dinna kan ad twaliḍ d acu. Ma iḥuza kuc alimun-nni, iɛedda-d dinna, c'est bon. Ad ak-ifhem ddaw tqenṭyar, parce que times-agi la tesɛa ṣṣut. C'est vrai. C'est vrai. Donc, tɛedda akk ddaw tqenṭyar, mmuten lɣaci. Anda ulac lɣaba, akka kan mmuten. Aqcic meqleɛ iruḥ-d ar dagi meskin bac ad yessukuri, yerɣa troisième degré. Tura ma twaliḍ ar din, Igmurasen akk. Twaliḍ ar dagi Abdic arkul. Twaliḍ ar dagi Amalu. C'est des familles i ten-teṭṭef. Akken i d-ruḥen msakit ad awin tiwaculin-nsen akked warraw-nsen, sauf yella wagi weḥd-s, mmi-s ɛemmi, Karim. Awc Karim, wagi d mmi-s ɛemmi. 38 ans, célibataire. Wagi meskin yella ikess lmal i usawen-is. D'ailleurs, même taɣaṭ-ines temmut, netta ma. Wagi yemmut asphyxié. Ur yerɣi ara. Yemmut asphyxié. Ddexxan-nni, xaṭer anda akken yemmut akken ur tewwiḍ ara tmes ar dinna. Mi yemmut asphyxié. Sinon, wiyaḍ ahni tettwaliḍ, Abdic Ṭeyyeb et sa famille, tella Nasira-agi, épouse Lumi Meẓyan. Nasira yerna, Ɛlik Nasira. Mais Meẓyan yečča tiyita am netta am warraw-is. Yemma-tsen, comme ẓẓayet ciṭuḥ, terɣa. Nekkini d Naṣer, sslam ɛlikum. Lɛeslama-nwen. Ad ig Rebbi truḥem-d ad tẓurem. Ad ig Rebbi teswem lbaraka. Ad ig Rebbi ṣṣadaqa ǧariya. Ncallah. Ncallah. Ad wen-icǧi Rebbi arraw-nwen. Nekkni dagi di taddart-agi twalam imerḥumen-agi ad ten-yerḥem Rebbi. Llan 22, ad fell-asen yeɛfu Rebbi. Nekkni mmuten dagi usawen-agi, neffeɣ akk si taddart-agi, nedda deg ukamyun, wa yedda di ṭumubil, yuɣal newweḍ-d asawen-inna, nufa un obstacle, nufa yiwen ttuɣen warraw-is neɣ acu, umbeɛd iruḥ s axxam-is dɣa yexdem akka abrid, yeɣleq abrid, nekkni ar zdat i d la carrosse ur ttwalaɣ ara nekkini. Walaɣ ara d akamyun neɣ d takerrust, ur walaɣ ara. Mais nekkni, nedda ukamyun, umbeɛd acḥal yid-neɣ nedda ukamyun, nedda waḥed di 35 yid-neɣ. Umbeɛd nekkni, imi akken yexdem un obstacle-nni, ners-d. Ners-d akk ar lqaɛa. Yella yiwen, ula d lmal yewwi-t daxel ukamyun-nni, yessers-it-id meskin, ula d netta iruḥ, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Umbeɛd nekkni acu ara nexdem, times telḥeq-aɣ-d. Ad d-leḥḥu. Ad d-leḥḥu seg yidis-agi. Umbeɛd nekkni newwet ad nali di traverse-nni. Ssuq, abrid aqdim i s-qqaren zik. Yuɣal nruḥ akken, c'est un convoi, 35 personnes à 40 personnes akkagi, ad nettali, xaṭer llan wid i d-yersen di tkeṛṛust, nekkni ukamyun déjà 35 n medden, plus wid akk i d-yersen di tkuryas. Safi, yuɣal yeṭṭuqet lɣaci, Allah ibarek, dɣa tameṭṭut n Ccix Ɛmer, ad tt-yerḥem Rebbi, d yessi-s, ad tt-yerḥem Rebbi, dinna i mmutent ɣur-neɣ. Dinna yid-i i mmutent, ad fell-asent yeɛfu Rebbi. Dɣa nuli deg usawen-nni, nuli deg usawen-nni, di traverse-nni, ad nettazzal. Ad nettazzal. Yiwen uqcic yeffeɣ, ahan dagi d mmi-s n Lḥusin yeffeɣ. Ma d nekkni, mi nettazzal akken, times truḥ-aɣ d tidist. Umbeɛd nuɣal-d, umbeɛd amezwaru yuɣal d aneggaru. Dɣa teɣli-d deg-neɣ tmes-nni, win kan, win i d-lḥaq ad tessexbibeḍ, win i d-lḥaq ad tessexbibeḍ. Nekkni nleḥq-d ar ubrid ukeṛṛus. Umbeɛd nekkni nusa-d gar ikuryas-nni akkagi. A takeṛṛust-nni terra-t-id akka, nekkni nusa-yas-d akkagi. Win i d-lḥaq kan ad tessexbibeḍ, armi d-yeqleb meskin ar ubrid. Di l'hôpital tura llan 22, ad fell-asen yeɛfu Rebbi. Nekkini lliɣ di l'hôpital yid-sen 40 yum. 38 jours. Hospitalisé. Nekkini. Tura, lḥemdullah, s ibarek Rebbi, Rebbi aql-aɣ neggra-d. Ad fell-asen yeɛfu Rebbi warrac-nni. Ad ig Rebbi ama d tilawin-nni, ama d irgazen-nni, ad ig Rebbi, ncallah, ad ruḥen ɣer ṛṛeḥma. Ad sen-iǧɛel Rebbi ṛṛeḥma, ncallah. Kenwi lɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen, yeɛṭiken ṣṣeḥḥa. Deg umi zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ, llant ula d ccfayat ur zmireɣ ara. Allah ɣaleb. Ad fell-asen yeɛfu Rebbi. Ad tuɣal les esprits. Ncallah, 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 ncallah ad d-uɣalen. Ncallah, ncallah, ncallah. Wallah, yella yiwen yemmut meskin, ad t-yerḥem Rebbi, netta d warraw-is. Yiwen yesɛa 17 ans, yiwen yesɛa 18 ans, yakk d netta, mmuten akkenni. Yemmut Si Muḥend Waɛli, fell-as yeɛfu Rebbi, dɣa yeɣli-d s abrid. Yeɣli, temmut tmeṭṭut meẓẓiyen, ad tt-yerḥem Rebbi. Yemmut winat, Salem, Salem, ad fell-as yeɛfu Rebbi, yemmut netta. Tameṭṭut-is, yelli-s tamecṭuḥt, yakk d snat yessi-s, atenti di Pasteur, rɣant dinna. Mi d-nṣubbu deg useksu-nni, rɣant dinna, fell-asen yeɛfu Rebbi. Atan ixxamen ahni deg wanda rɣan warrac-agi-nneɣ msakit, ur ffɣen akk ixxamen-nsen. Ahni deg berra. Ahan msakit, wa yefka-yas yiwen, wa deg ubrid n ukeṛṛus, mi truḥ tmes akka tesserɣ-iten. Wa iruḥ akka, wa iruḥ akka, msakit. Ahan tura. Ahan yiwen d wagi, hayt uxxam-is, hayt. Azeggaɣ-nni ɣef labriki-nni. Ahan yeffeɣ meskin di Tizi Uzzu i yezdeɣ. Fell-asen ya. Ad iqawi Rebbi, ncallah. Ad d-yefk Rebbi, ncallah, illa Sidi Rebbi, ad iqawi Rebbi lmumnin. Ad ɛawnen. Nuni wwḍen leɛfu Rebbi. Ma d nekkni, ad ɣ-d-yefk Rebbi leɛqel, ad ɣ-d-yefk Rebbi ṣṣber. Ncallah, ḥaca ayen iɛeddan. Ncallah, ad d-iddu lxir, ad d-iddu akk i les jeunes-agi, ad d-iddu akk i taddart-agi, ad d-iddu ula i kenwi. Ncallah, akk i tmurt n Leqbayel, i tmurt, akk Lezzayer, akk. Ad ɣ-iǧɛel Rebbi si lmumnin.